Langpher constituency tantili thepia long rata phana ke joy pen si ke langpon. Karbi Long Live News Channel atum Juvani Strong Parapan Public Service Award anong ikapajir. Kecheng CKSA Jirikindeng Head Branch Football Tournament kapathu kecheng. Aprang si Birta kilara do anaphan kardom pajirlo kardom non Birta than je bang sami ojang terang pi non arju ikha Birtang tonpe. Seva Bharti Purvanchar Ayurvedic Medical Pen Institute of Ayurveda and Homeopathy Silong Lapen Assam Gov Tata Trust atum chepater piponalong Assam Cancer Foundation atum cherap chitudunsi Langpher MSC constituency tantili thepi arong along akejoy pen cancer kisu kilangpon Lapen labangso kisu pen kachepajok pon jephan cherok tok padupon Ratatuma Phan se kilangpon along Agra Delhi UP Guwahati Lapen DMCH Dr. Narsatumanta chitongdu Assam Cancer Foundation के Tata Trust pen Assam Government Initiation pen sikibonai anke non nili to ladak Difu Medical College long kanitum long kiosk to haladak 30 years and above hanitu free checkup kuri bom non asan oral checkup anke breast pen cervical mane chudang pen isohem anke inko arlo a cancer ang thekhai nili tum rang ekbom that's so for lasi anke nili tum at the moment non DCC la Difu Medical College long ma nili tum non treatment ekbom like chemotherapy treatment bang sipi ekbom non matke anta mola hospital khuli lopote diagnosis pen kado kabe a treatment anta long pini ladak tantili thipilo angke bang experience mai gosono ni keso mokha keso aphai hai hu gura nang litin gelong poni ke only tum non la pre malignant cases hai theklom bom la bo sada hai ki chu ke ong alang li tum long ang pulong nason akilok ma ke ang thekson thekpon long ikbom ke alang li tum khanta bojai dun long lo ki la hai ki chu ke kimi ka li pu than dun bom lo than lo ke dowai ma pinita pidun long iklo la sini li tum mat ha lo mane ili tum ta ga tum ta chere po ki chu hai ta pakom po pasi li tum ta mane ining chithi la so drive cancer initiative amen kupi kumar foundation ne sikian kono li tum bang Assam Cancer Care Foundation mane Tata Trust pen la Assam government initiation mane la tum partnership kani muni Bangso long kidup det arada tumu cancer ke su kilong ang thek dulu poluti doktor atuma phan prap jin ben birta ki pije phan doktor atum contact nonta rada tuma phan chipi pon rintilo Langpher misi mate ke ECEM madhuram lekthi kidup det arada tuma phan kanghon ke dopen rada tum joy ke pen si kachelanga warsai ke long apot rada tum EM madhuram lekthe phan kachuro pajir ponthu churu pati krim lo mi pik an lo puja lo la sini tum school lo nam ki kok la ta ni ka arong lo usoma tum hanta ni di check up dun long lo la sikato ka be rong asor kato ka be ki bi ki thi pen cheng lo ko ke sa tum an ti check up dun long pot suri nang tum hanta nang ka churu lo aprang sita la pen ni tum doktor fin hanta churu lo ke wan the ka hanta churu lo la sinon ta check up ik bom rang la sini di ta check up dun ji puja lo nan to da kona por ni ki cheng ke an kang cheng ke 11 baji alom pen lo la tung ke bang khe la an pen si ke bang lo rang bom nan puta check bom la check up bom la pini dake akijolo bani sata da akijolo do vai ta akijolo ke check up ta akijolo usomara sap panta asu ta penta lang lo hola pok hilong ki do ta ho ason son kisto anta swalu tu panta lang lo mi pig lo choro do puja lo ni sop panta se ni kang sampean choro dulu
Rada tuma phana ki joy pensi ki lang ponalong Rada Cyclem Bangphu Sanju Tokbi Bukulia Municipal Board Ward Commissioner Raju Teraghar Bukulia Lems Chairman Indro Tokbi la pen rong asaratum chetongdo Volongko maji pen Rajesh Ronghang Karbi Longri Abirta Ahin pen free medical camp ki bipon labang ke ilitum lang fair MSc mate ilitum kaching honnai IEM Karbi Long Autonomous Council sar mudhuram lekthe ake hai alang linang pingkhat pilar pon ateng pen rong kiduk det kelak det aswa tumphan ake joy pen ilitum kiso lang ponang jipu labang so panong pen si Rastriya Swayamsevak Sangha alang litum ahin pen alang li patir pi ponsi alang litum hanang toy glopini lasi menu desa ke lalo alang li ladak amithang hawa rapan kaching hon kajin so lapuson ke theklong ajoksi labang sopini free medical camp labang ke ilitum hanang wan pilo lapen alang li phan ilitum ladak so labang so tantili thepi lapen kongjok thoya hawar hin pen alang li phan chuning re padikren Choropar pilo non an bang ko anam arat si titong poniko non hejong nilitum la serial number ke lang teng pen polotang te 100 above ke dola that means 112 ni la poson ke dola la pen pini la bangso free medical camp long ilitum long nanga chetong don do chairperson Indro Tokbi alang li bangke Bukulia Lems chairman iglo la pen ilitum long nang chetong don tudo Bukulia Municipal Board Ward Commissioner ake hai Raju Terang penchenglok ilitum long nang chetong don tulang Lems member Jibon Timung ake hai la penchenglok ilitum long chodok don ladak rong asar penchenglok kethe geding sar pisar bo kaduk abis tame ilitum long labang so medical camp long pacun ponji panang charap don lo la pen alang litum tame nilitum anso se korban to pajok thodo kardom bang so medical camp ki ban nong pen penia ka torasun thek pon noi manang ko eneke pini labang ke ane becheng wok mate arve ke jangpe ga joksi ke chelang phai bang komi kheklo sitame jongsi arve jongsi mane jangje posonte badak penang an keso tum nang chelang dun hilang pusi nilitum chini poniglo sitame pini labang so becheng wok ajoine si keso chelang phai bang ke asap so jumik chela labang so medical camp ni an si wera phan tong bi ponigi okalang enike pini abang ke Rastriya Swayamsevak Sangha alang litum isi pini ki jutsi pusila zui pulo lasi pothot alang litum non la December parde pen pulo tangte non kebang thui arkoi mate January chiklo pen pothot chengpon thupo lasi litum kaching honai EM sir mudhuram lekthe sitame elitum thanang pachini je lang feralong konan natsi mane atok anu doan adim busitame la lang fer homosti yang bongke alang li donason free medical camp ki bidam jipan alang li chisik chedang dolo lapen alang li puthot hawar tinda toji pusi alang li hin pen nang pachini don doktor apa tadi lancar nang kelas kon lo kelas 2 mari ke jitu ma kelas 2 nang opia kiso lo bong itulah pia dawai lo bong ha singjam dawai ma nang ke bong kan kelas lo pia kiso lo itulah pia dawai nang lun mang lun de dawai lun mang lun de pia dawai pulo singjam dawai pulo Hamphang aphan ki misen je aphan prek jam sa hemalong voreng ang hoi ka chuklem atum ki claim ki dam ki misen la pen ka chipaduk bang phu phia tuma phan ingwai pongsi Karbi Long Life News Channel atum pen karchu pongsi nong isita me pi bajar pon pomlo Lapuson thaksi mati jong ni pioneer ke barnita All India Radio Dipu asa hemalong Humri damsi Guwahati Radio Station along Karbia jai megalong birta ke than vera bang phu Juvanis rong paraphan Pre-Eminence Public Service Award Surhini ra ingkora ka thomanong e kapajirda Nijang Karbi Long rong phar se nora rong amikar kangbura rong phar lapen achor basa pi terang dilipia tumasopu Juvanis rong phar ke damtang 1964 ar koini phai krip clear nisi bang sopir the nang hachelu
Juvanis rong phar sojong Don Bosco School dongkamukama long tok lang Charlie Dun pangchengsi HSL siang deng chepaun dunlo. Lapen Higher Secondary History BA bangki Dipu Government College lapen History MA ke Guwahati University bensi chepaun ponlo. Oke tangta be, tapi lapu hearing tangra pen lapu son ke claim pon, kidam pon tu tapi kita la anak porsi tapi metang lagi lah, metang kain pon, pokoknya service pen, lasu ke claim tu lapu anak kita jalan bilang porsi tapi alang lipan dah kira biparpil lo, lapu son proposal one, ini kita mention lo, ini ani si. Kedamtang 1995 Air India Radio along vorengang hoi chuklem dun pangcheng. La Sophie All India Radio Dipu along ta Program Executive Asaita klembom. Labang sonong mate award kapajir ponalong Dipendra Terang Juvanis Rongphar Achor Hana Rong Pipi lapen Air Dipu along vorengang hoi klembang puat tumanta chetong do. Karbi Long live. Akenang so ke alang litum aphan akeru pipar piglo. Ateke alang litum pen ajoksi pini nelipan la lifetime achievement award matela bangsonong nelipan dak nelitum akasvani dipu saihem long wangsi nelitum aphan nelipan ang pajir lo wangsi asi alang litum kadogu aphan neli kachuru kangtung ke Karbi Long live program coordinator Bikram Teron alang lipan lapen stafatum anapan lapen la bangso channel la board atum anapan akiru biparpig lo nili la pusona anong kiding mimiji nili odabe sitame alang litum koson ko pipen none sitame alang litum ningkang sampen kadog nang waisi nili pan la bangso nong nang pi nang pajire posi alang litum apan akiru biparpig lo lapen alang litum la bangso Karbi Long live channel sitame ansu se achiti pading nang lapen ani sitame lapuson si kaya pan lapen Karbi itum abang putin pan lapuson ke claim pi lapuson abang pi lapuson do itum Karbi Long sitame lapen Karbi ang mong sitame chini dam ya dumde sitame ala English atumi pu son thak si behind the scene pu son thak si lapuson ke claim sadu nasi lahai tum hasi tame mesen amni tum haning wai thek pen la pusana nong iti pon lo pulatang tela tum si tame ansu se jakong horang chelong po lapen hala tum si tame ansu se Karbi arada pan Karbi akhaya pan la puson si mesen pen claim dam thek pu puson si neli koil dak pini nitum dak kaswani difu along nitum dak Karbi Long life abitung pen nitum si cingki cingwai pen to dak nitum kaswani difu along Klembarem mate non klembom sir Johannes Rongphar alang lipan itum Karbi Long life pen all free and eminent public service award 2023 laso award ni tum dak alang lipan nang pajir kono asi laso ni tum marpanang ke pajir kono asan tak taxi non kwang ti lang stame anso se ni tum la ke claim kedam kimisen amunit atau mapan itum ingwai pon po so kangwai pon along nitum karchu pon jipan samini nitum 6 samini nitum padu pon lo asi non piniar ni nitum ladak reduction ingwai pen nitum alang nipan sami award nitum alang nipan pajir pon asi free element service 2023 award abangke nitum bangke stukipi bangke la kimisen amunit apan nitum langpo Yung si hala sumunit ke claim kada misen putin litum Karbi Long life pen sami langpon po la so pensin itum bang award pipon po la pen sami hala life lifetime achievement la award hala bangke nitum ningkan si pensi epong kipi asi so lam the bangke lansing tum Non ovi kimyatum tok langit hekchot kali kapathuan na tapaprang dunang jipu kes jirikindeng head branch atung bor ipongsi kedamtang matijong ni paitrok siarni jirikindeng pathwa klamalong kecheng si kes jirikindeng head branch football tournament kapathu kecheng
Kapathu ke cheng siar ni aluhia man pen KSA Hamren Regional Committee Organizing Secretary Probin Timung, Chunbang Anthony Diso, Dun Chunbang, Raju Inti, Dihin Chunbang, Tingku Hangse, Lapen KSA kaprek roalong klembang puatum chetong tu. Klimbar FC ben Erina FC atumang bongsi ke cheng siar ni pathu pondong. Klimbar FC atum ke thek mu chodajok, gol hini thapong si ke cheng siar ni kapathu chepahai pondong. Mukoilum ben Mil Gibson tok bi Karbi Longri Abirta. Pini Abirta lan si kang ton lo kardom.